Thawhter hi caan sunglawi te hi a sunglawi zet ih, hi kan hmu dah lomi a si, kan hmu dah lomi a si vek rualrual in kan hmu nawn lo dingmi khal a si. Hi caan te hi in hmuhter, in hmanter, a zaangfahnak in center ih a caan ṭha, caan sunglawi in san siang le saltu Jehovah a nung Pathian min sunglawi sin seh. Nan cuan caan ih nan hmaika ka din theinak hi minung lam cu tling lo tlak lo zet cu ka si nain, Pathian zaangfahnak ruangah ti, Bawipa ih zaangfah ṭhatnak ruangah, pulpit committee lam ih siannak in le mino lam pawl ih hruaitu pawl ih duhsaknak caan in hoih in khiak ih, cule kawhhran a ra suaktu kawhhran nu le pa, u le nau pawl nan zaten nanmah ih sawmdawlnak ruangah hi dinhmun ka thleng theimi a si ih, nan hmaiah lungawi thu sim cawk lo tampi ka nei timi te kha lungawi thu ka run sim duh. Ka sim rero ko, meeting kan tuahnak karlak khan kei cun ti duh hlah uh. Sermon tlak lo, senior pastor maw, cuti lo le assistant maw, cuti lo le mino sungin singtel in si le cu senior deuh in maw, ka ti rero nain ti cu ka sim duh nain ka ti lo. Ya, ti le ka sim duh ve cu. Ka ti man hlanah kha pastor mi nih mino sungin kai uh an ti, Destiny kha kanmah sung kan kai tengteng cu ṭul sawk kum khat ve kha law an ti. Cuti a si le ti U Tiam nih President min thok sala ti a ṭong cem man hlanah okay ka ti men. Ya, ti sim ka duh ve, ka sim lo na rei tuk cu. Falam ih sim ve khat, Rangoon ah ve khat, Malay ve khat, tu USA ton susu pong tu ve khatnak si cu. Cu si tikah, ka ve khatnak si tikah, sim ka duh ve, sim ve rengreng sala ka ti. Ziangahtile ka first and last tla si men thei ti, ka simnak. Cule nanmah kha Pathian thu na ngainak last tla si men thei, ziangahtile himi ṭheh minute peng, second peng, ziang kan cang kan thei lo cu. Curuangah caan neih sun te kha cuh kalh ti kha si loin ngah ding awm ang tawk te le caan in chiah sun te cu kha ṭulh le cancel le tlorh siang lo tein ti sim ṭanṭo sala timi te kha ka si nuam a um ih ka run nornak cu si. Pakhat pa, au khan payat na nei in ti, a ka lak tliak mi tel maw ti tel, top up ti tel maw tel ti pakhat ti vek si. Au khan sabai pakhat lawng pop bet ti. Na pa na leiter lo maw an ti. Ka pa ka leiter nang, ka pa nih um men, kei hmanh hri lawng ka hruh i ti ti. Cuih dinhmun hrawng lawng ka si hi. Zatin susu pawng tu ve khatnak nang ka si kha. Sim duh ve rengreng ka duh ih, a colh ni thianghlim ah ve ka sim dang si takah ṭongsual nan duh lo zawng te duhsaknak a vung pin deuh ih, awkam te ka lo su khawng ah mi pang te a um pang si khal le i run ngaithiam hram uhla, a silhnalh te chiami na ṭhatnak te phorh langsak hram uh timi te kha hmaisa Bawi Jesuh Khrih min zaangfah ka lo dil ta. Ih tuni hi a thawh sal ni thianghlim ah, mino in caan in hmanter ruangah mino lam in malte thazaang pek ka duh duak ta mi te cu, tuan ih Baibal caan siar bem in pa siarmi siseh, Baibal kan sawn awk mi khal siseh, a si an sim zo ko nain a thar in malte minute 5, 10 tein thazaang pek kan mino pawl thazaang pek ka duh mi cu, a hleice in an theithiam lo pang sile inn lamah in vun simpiak sak sal le uhla, ni le caan in tahṭhimnak a lak a si le, ni a sat bik caan hi sun nai 11 zan nai 2, 3 te khi si. Ni sat bik caan khi si. Cumi fangte si khi tu kan mino pawl tu a ummi pawl fangte tu a cu dingmi kungkung te ṭhirfual pawl maw an zaten kha minung 10 hrawng an si, an hmin vun sal cu har takah. Khami zing nai 10 ni hrawng hi an si. A ra lai dingmi kum rei lo te ah, hmai kum kum sin, tu kum cem tla cun hrilawknak um thlang ning keimah i duh, keimah i personal saduhthah tla cun an mai caan si ka ti. Tu hi, tu thlacam cun hril hngai sa lamah kong thawngpi te pawl tu kum 20 ṭhihruai an si. Veikhat hrilawk ah kum 2 a feh tikah kum 4, thla hnih thum bak an ti thei men ve lo cu tu hi an mai caan si a ting ka hmu. Hitin bawlung sit Henry khan an thei ko ning Arsenal a sit pinti pa kha maw? A sit thei lai na cawl ziangahtile, mino no nawn sit theitu an tam tuk tikah kei ka cawl ning. Cuti lo le cu an par mawi siksak vek a si ning, an par thei lo ning a ti. Cu vek cia an si, tu hi kan mai kan cawl caan si, an mai san cia hi si. Tu hnu san hnih thum bak an thei lo, tu hnu thla hnih cun kum 24 in kim ning nufa an nei ve ning cu. Cutikah an ti thei ngai lo ning cu ruah. Tu lai fangte zing ni in tah si le cu zing nai 10 ni hrawng te an si. Future star an si ih, khakha tu Pathian zaangfah damnak cahnak ih lam in hruai si le cu siapa fale hmuanah pali panga hrawng ra thleng sal ding ih, Kawlram lam ihsin maw? Cule hi lam in tla. Cule hinah lasi a ummi 10 hrawng an si. Tu Sanbawi te pawl an rung par. Mino 20 lai an si ding ih an nuam zet ding. Lungkhap phur le an si. Kanmah Kawlram lam thinlung pi tlang cincia rai Kawl thluak le an nei lo ding kha annih cu kaih zet ding. Tin ṭong pakhat lawng le hmang fel ni kha an lungrual zet tin ka hmu. Ka duhsak zet hai zet. Curuangah tuhmai kum hrilawknak ihsin anmah siseh tite kha ka duhsak zet ngai. Curuangah nanmah pawl khal prepare hram uh, Baibal ca siar in thlacam hram uh, a bawh hram uh. Ka paih lo, ka ti thei lo, ka line si lo ti kha si lo, tiin Jehovah ih Pathian hna si kan ṭuan ding. Sirawknak am la Baibal ca na siar ro zo vek kha maw? Cuvek ruangah na ṭuan ding. Kawhhran tinkim khi zoh awla a fim a thiam deuh pawl lawng kan hrilawk ringring ih, a fim a thiam pawl zoh rero awla biakinn ah an bin busy thlang, an man nawn lo, a lenglam lawng an hna an ṭuan hreh. Poi hei ngaingai vun ti tikah ka man lo ti ring thlang tikah ka thiam lo, ka ti thei lo na timi Bawipa na duh. Asinan na pumpeknak, na thinlung te kha Pathian ih duh. Cutikah Pathian hmunhma a la ding ih lam lo hruai ding timi te kha a ra ṭhangtharmi no nawn pawl kha thucak lo duh ih, pahnihnak ah lasi a hruaitu a simi keimah sin tawk santlai lo in hmu ko ding. Pathian sim hlah, nanmah sim hlah, keimah ka ai aw lo. Hruaidan nang kha ti ngeinak kha ka thei lo. Curuangah tu lasi umdan pawl hi kan duh ah duh lo ah maw, tu vek ih design kan feh a si le kum cem in cu piang le um thlang tikah cu na ṭuan duh ah ṭuan duh lo ah na ha pawl na kian ṭul thlang nang. Cu na kian thlang tikah na ha pawl an cuh tikah tui na ṭuan sung te ah ziangmi na cah duh ta, ziangmi na ke ding an thlun nang timi kha ṭul. Ziangman huaha lo in na zirh a si le mino pawl an rung upa tikah kan fale pawl Sunday school an kai ve, zirh ding huaha an nei ve lo ding. Ziangah nangmah na zirh ta lo cu, zianghman na thlun dingmi um lo cu. Tu lo se hruaitu pawl hi kan thawknak ah buai bah zat in, bahlah zat in, phunphun kan buai zat ko nain minung hi ka zoh rero ih kan thawknak bik hi a thupi lo. A thupi lo ka ti tikah zianghman si lo ti si lo, a thupi lo, a poi lo kan timi ka sim duhmi cu a poi zo ruangah kha si maw? A thupi lo, a poi lo kan timi a poi zo, a thupi zo ruangah kha si. Khati lam lo nak sak uhla. Kan thawknak ah hmaan lo ciamco ve ding, a vang sisala, buai ding um vek sisala. Thawknak hnakin a thupi um hi kan cemnak si. Tui cem zik tenak ah kha ziangtin na cem ning? Na sungtan a mawi maw? Na phia su ning maw? Zaka pakhat zoh awla thawknak ah mak tak, cemnak mak lo ti kan thei cu. A thawknak ah si huaha si lo nan cemnak mak zat si ti kha a kaihsawn cu. Tui kan cem zik te hruaitu tu lo si le si pawl thla hnih thum te lawng tang. Tui thla hnih thla thum te a vun diriat sal in kan fale pawl ziangmi si kan fa ning, kan ka neih thlun seh timi te ziangmi si na duhsak timi te kha tu le si hruaitu te pawl hnenah kha thazaang lak sal in ka bal pam tiah cerek sung lakah phimor rero lo in pawt thei suak theinak dingah kha tu lo si le si hruaitu pawl kha thazaang ṭhan uh, thla hnih thum te lawng tang. Cucun na sungte a mawi maw mawi lo timi the kha um ning timi kha tu lo si le si hruaitu. Pathumnak ah nu le pa pawl hnenah report pek lo duhmi le zaangfak lo ding duhmi cu hi hmuahhmuah nan fale pawl ih famkim lo, tlamtling lo zat ih kan feh lo tu kha a hmutu bik hi nanmah nan si. Cutikah ziang si in tuahsak bik ding timi cu kan lo ngenmi pakhat, nan fale pawl hi kan duhmi a tam, kan ṭulmi, kan duhmi in leih thei lo, kan ṭulmi hman in leih thei lo cu leitlun ah no khah ti um lo. In leih khal le kan duh sinsin nan leitlun ah no khah ti um lo. Cumi hnan kan ṭulmi in leihsak ah cu kan lung a awi, kan lung a rung fim tikah. Asinain kan ṭulmi taktak in tuahsak ahcun lungawi lawng si loin hnangamnak a tel. Cucu ziang si, hi thuṭhang ṭha thutak thuthup te in fah hram uh timi te he ka duh zat si. Nan fale kan lo ngen a si. Nu le pa pawl, a nu lawng maw na rin, a pa lawng maw na rin? Mi nu le pa, mi fale pawl an pumpi tling si le nu le pa mi fa hmuah cutin an fim fim ti in kawk ringring khi. Mi nu le pa hmuah cu nu le pa an ke le vorh an hruai i an thlah si, thla an camsak si. Nu le pa hi fale hi kan duhdawt zat, thih cu kan ngam cu fale hrangah cun. Asinan nun hi kan ngam lo cu. Thih cu kan ngam, nun kan ngam lo. Ziangtin na raja pakhat hman na hlon ngam lo, na kumpawng hman hlon ngam lo, zuklam hman kan duh lo cu. Fale hrangah buhṭhing tlangtlang khat hman kan tlansan ngam lo pi cu. Phunzai lawng kan thiam cu Laimi cu, tlangpin phunzai le mai natnak sim cu kan thiam zat cu. Tlangpin duhsaknak vek kan thih cu kan ngam, nan nun kan ngam lo cu. Curuangah na fehpi ngam maw? Na fale kan i thah lai maw, kan lusuan thla an cam maw? Cule nangmah tein inn ah thla na cam rawl nun ṭha, a ling a vam ṭha tuk ko ve. Asinain kawhhran program kan neimi ah te na ra cam, in ra ling vampi lo ding maw timi te kha, in ra ling vampi a si ahcun kannih vek a det vek tla cu kan alh sung cu, mei a alh ahcun rawl cu cut ol cu, mei a alh hnu hnu kha cu a ci tek tengteng, a ṭhat lam zong a ci tek mi ka lak ni, a hmaih kile ah mi sa lo den ti ti mi, Kawl in lai in mei ci in rampi a kang thei. Khami a ci tek mi te hi mi pakhat a ril a bah mi tete maw, sawmdawlnak a ngah cu, curuangah thlacam te kha deriat hram uh. Tu na fale an pitling hrih lo ih, an zawng an bei hrih lo ih, na hna ngam tuk ta si men thei. One day, an vun pitling tikah cun, an zawng an bei an bah hnu ah cun, zarhkhat ih voikhat te thlacamnak kan neih mi te a mal tuk ti men thei so kho, voihnih voithum na duh leh men nung so kho. Cutikah neihsun caan te hi hmandan thiam in thla an cam hram uh. Thuṭhang ṭha hi in fah hram uh. Nu le pa hrangah nan fale zaten kan lo ngen a si. Ziangahtile hi thuṭhang ṭha in fahmi in kan lung a rung lungfim, Kan duhnak le kan ṭulmi a deng awk cia an cu hnangamnak thang. Kei ka nu le pa hi mawhthluk ang cem zo ka nei lo. Ka kum 10 tang ka si, kum 10 tang camping kai ngah lo in ti hmanah ka nu nih in kaiter thotho. U le pawl hna it men seh, zaangfah tein kaiter uh ti, u le hna ka it men. Nu in fah ro hi dinhmun ka si thotho. Fah na cing hman hi ting, tul na cing hman hi ting ka si cu. Curuangah nu le pa pawl zaangfah tein nan fale kan lo ngem hi, hi thuthang ṭha thutak te in fah hram uh. Jesuh dung le hma in ke le vor in in nor in hruaipi hram uh. A pa lawng ring, a nu lawng ring lo in nu le pa tong ke nan vor in in hruai hram uh. Mi pakhat gym lek mi zo mah balah tu va theih lo. Gym na lek te khal le vot lam kut lawng na khai a si le na ke lam kut a fate na tu lo tum nung. Nu pa lawng lawng na hruai si le nu lam ah a khan san thotho nung a be len lo. Curuangah nu le pa in in hruai hram uh timi te kha mino hnen sin kan zate ai aw sin nu le pa hnenah thuthang ṭha thutak te in fah hram uh ti te kha ka lo ngen a si. Le tu sin thu kan lut ni, tu sin nazi nan khawng thei. Nazi 30 ka rel tu mi a luan pang si le mi panga pahra te in pek ula. Cu vek hnen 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 on ti le ka ṭheh ten ka bang mai maw. I tuni hlawm khawm aw ding ka duhmi cu kan theih lar zetmi a simi le a bung cang tawite a simi, minit 5, 10 i bung pum siar theimi a simi le Pathian hman el vovo a simi Baibal ca sung ka uar zetmi te si. Cucu zodang si loin Jonah thuanthu in hlawm awk ka duh i, hi Jonah te hi a thuanthu nan thei bangin a thuhmai hruai nan siar a si hmu le cu a ngantu hi zo si ti theih lo ka si i, Hebru tluk in ngantu thei lo, buai ah cun buai lo nain Jonah hi a ngantu thei ve lo kha si i, amah si ding cu zum um, ziangahtile a thuhla cipciar zet in a ngan thei, a phuansuah thei tikah amah si ding zum um an ti. Cutikah hi Mirang pawl hi an lehla tikah zumnak pa pawl hi an ra lehla taktak tu Baibal ca na siar i na buaimi pawl hmuahhmuah hi Mirang an zoh awla ra um diam ṭheh zo. Kan siar mal tuk ruangah a si. Casa ni cu bak tin an hmang lo ding i, hitin tla cang te, hitin tla cang te, hiti si ding hi zum um sawn tete khi a sim te mi an sim. Kanmah lawng kha bak tin kan feh ciamco ruangah a si, kan buai deuh. Cumi hi Jonah thu hi, hi Baibal hi siar awla fim ning si, thlun awla thluasuah um si, zum awla kumkhua nunnak na ngah ding. Hi tluk ṭhami Baibal hi leilung tlun ah um nawn lo, Baibal ca pakhat ah maw, cauk pakhat ah. Cumi cu Mirang pawl hi cumi lawng si loin an lehla bet cu. Cutikah leilung tlunpi ni pa dinhmun ah an ṭuanvo an nei, an thil timi tinkim anmah Mirang pawl hmanh hitin an ti ringring hi kan cawng ṭheh hi maw? Hi Baibal an lehla ruangah si, Pathian thluasuah pek hai ruangah si. Curuangah hi Baibal ca hi siar hramhram in thlun zuam awk si ka ti, ka sawm aw duh zet. I a thuhmai hruai kan hmuh vekin Mirang pawl an lehla tuk tikah Jonah hi a tuk tiang an lehla ti le cu, khual a tlawn ding hmanah a tuah pian ticket hi lei ṭul cu ti, visit, visa ti vek nga cang. Cu hmanah Jonah tla hi a feh lam lawng ticket a lei ti si cu, a tlung lam a lei lo ti tiang hi an tuah cu. Cu ngapi pum sung a um lai sin thawngvang kuruk kuruk rek ka thei tiak pawl tiang an ra lehla ṭheh zo. Cu tluk i Mirang pawl kan zumnak lamah picang pawl an si tikah an lehla ṭheh zo mi si. Kannih kha an tu ka sim duhmi cu an nehnuai deuh, ka run cul ve mi ding fangfang kha si. Ṭong rang deuh le fiang hla lo um si khal le rang deuh in ra ngaisak uhla. Kannih kha zaangfah lo dil i. Hihi Jonah thuanthu ah hi Nineveh khua pawl nih hi Jonah te khua pawl kha a detail tung cu ka sim duh nawn lo ning an ra do tikah tu hi Kawlram hi Tuluk pawl nih lak hai sala, Tuluk pawl kan hua zat ning ti vek dinhmun le tu hi Russia Ukraine a lak vek hin an hua zat cu khami caan ah hin an hua zat tik le cu le caan le kum te hi a si. Huat lawlaw. Jonah tla cu cal cang a si ding, cal lang a si ding, amah sawn Pathian thu in he sawmdawl sawn ding a si na, amah sawn le lam hi a alh cu, amah sawn lam a duh lo cu. Ia ruangah si le Jonah hi a pa na that sak ve ngei kher cu. Cu a thin na tuk i ni khat ni ah khun kawng a um tik le cu ka that ve leng hai taro hi bawhmi a si cu. Cu ruangah Jonah hi ka zoh tikah a hma hma in a feh. A ka hmaan a ti pangah cu, sorry, i ra sim duh hlah ti lo si. Cun ka sual ka mawh a ti ve ahcun si a ngam ve thotho. Hi cu ziang a khuia kan hmu thei ti le cu Pathian nih hi na thinheng hi na dik maw tiah sut ah kha dik, sinak tlak ko in ka thinheng ti el men Pathian hman cu vek lo si cu lungkhat phur one way khi sin ti ka hmu. I amah a palh a sual bak ahcun camcaw zung an zuk ah kha tipi thuan thum sungah in hlon men uh ti men cu si a ngam thotho. Tluk i lungkhat phur chinchin nei a si. Nain Kawl in vun hlang sehla cu sigi nawh kau nei ti khi si cu ia ti le a hmaan ṭaya na feh tikah. Hmaan ṭaya feh cu khatlam ah thurin nei lo tuk khia bang. Pakhat zo in rawpi pakhat kan nei khi vek. Mi hmaisia dang kan vun um a si le. Ia na cang in lo thawi maw, ra kan va ṭhua sal lang ti kha si. Feh. Khatin, khatin in ti tikah, nangmah si maw, in ti sal thei. Amah khal a mawh si le kan ṭhua pei maw ti, ṭhua lo ding, keimah ka mawh ti vek mi ti sal thei. Hi a hma hma na feh tikah, a va feh tikah khatlam i thu ṭha an sim le si ngai, si ngai ti thei, khatlam i feh le si ngai, si ngai ti thei thotho, thurin nei lo mi kha bang. Veikhat ah thurin nei lo thu ah pakhat ah, khua pakhat ah, kawhhran ah pakhat ah, pastor pakhat an lak i zarhkhat kimnak kawhhran an kuai. Kawhhran an kuai tikah, he ti in so zarhkhat lawng rei cuti kawhhran an kuai. Cuti tikah a fehtu pawl kha pastor pa an leng. Pastor pa, na mi hmai kan lo khap lo zet nan. Yang awk ti ṭha, nangmah lak dingah vote khai tam biktu tla kan si. Sinan kan remcang lo ruangah kan feh ding, tiah pastor pa, yang ruangah so cu lawmam nan nih te a ti. Hitin si, an thu an duh tuk. Anmah lawnglawng. Anmah i phurmi lawng an phur. Anmah i tuah duh lawng an tuar. Kanmah tuah si le hi tel fengfang, a mithmai a sia, a nuam lo pi. An zai. A nuam lo cu ruangah si kan feh hi a ṭha ko, ti si. Pastor pa nih, si ngai, si ngai, nan mawh lo, nan mawh lo, ti si. A feh zotu, a feh, a tangtu pawl an ra ve. Tangtu pawl nih, siapa, a tang sun tein khal ko, yang awk ti ṭha. Thil dang hi ṭhenawk cu poi kan ti lo nain zumnak bawng lo hnu cu ṭhenawk ṭul si ti kha si cu. Cuti maw? Nan mawh lo, nan mawh lo ti lala. Cucun an tlung si sin an nu nih kha. Kan pa, siapa, ti awi ti. Pakhat ra nan mawh lo, nan mawh lo ti. Pakhat ra nan mawh lo, nan mawh lo na ti. Hi tluk lawm an thurin nei lo ding, kum hi zat kan um tlang tu lawng si ka lo theih. Pakhat sal sim men. Ngia tin, khatin mawh lo, mawh lo, na thurin nei lo, na rauh tuk lawmam. Thaten thu ruat ti kha si cu. Tikah siapa kha a ruat ve, si ngai tak si. Kan nu ti, awi ti ngam lo cu, yang, ti slang cu maw chin hiang slang tikah. Yang, ra, thu ruat i ti kha ka ruat ti ngai maw, ka ruat, ka ruat, nang khal na mawh lo so kho ti. Cu tluk i thurin nei lo kha si cu. Kha bia kha, cu a hma hma an feh pang si le kha. Thurin hi nei lo, khalam khalam a yang yang ol te timi te kha. Thaten kan thu ruat ṭul timi te kha. Si le, Baibal ca siarnak ka run nei ta ding i, ka siar dingmi hi an siar hlawh zetmi bikmi a si i, Pathian ih a duhdawt lainatnak le a sidan zia a lang. Pakhatnak, pahnihnak siar hlawh zet a si. A pathumnak ah, Jonah ziang ruangah Nineveh ah feh lo timi mekhun kha a um thei tuk ruangah a phi ta si cihmi kha ka run siar ding i, bung 4nak, cang 2nak, cang 3nak hrawng a si nain, ka duhnak te lawng ka run siar men ding i maw? A sau tuk pang ding i. Bung 2nak ka run siar ding, bung 4nak, cang 2nak. Cule Jehovah hnenah thla a cam i, "Maw Jehovah, ka ram ih ka um lai ah ka rak lo sim vek kha hihi a si ko, hihi a si lo maw? Curuangah hi hlanah Tarsas ah ka rak tlan a si. Ziangruangah nang cu zaangfahnak nei, zaangainak nei Pathian, thinfual, lainat duhdawtnak ih khat, siatnak tuah ding ihsin lamlet hmang na si ti ka rak lo thei a si, ka rak lo thei." Khami kha bung ka siar duhnak si, cule ka run kan ding i bung 4nak ka run siar ding. Cun Jehovah in, "Na thinheng hi a dik maw si?" tiah a ti. Hihi tuni ka sim dingmi thupi ah ka ret duh i, "Na thinheng hi a dik maw si?" timi te kha ka thupi ah ka ret duh i, "Na thinheng hi a dik maw si?" Kan theihthiam lo pang i, kan pem lo pangah khawngsin ihsin fiang lo cu ka theih lo i, ka run rem duh ding i, "Na thinheng hi a dik maw?" timi hi Jonah a sut. Nangmah na pumpak cio ra sut awk ve awla na hmin ra bun hmanh. Blessing pa, khawtlang in hna na ṭuan, kawhhran in hna na ṭuan, na pumcawmnak hna na ṭuan, na innsungsang ih hna na ṭuannak ah na thinheng hi a dik maw? Tin kha nangmah na hmin ra ṭat san awla maw? Na thinheng hi a dik maw? Tin lo sut. Cule, na thinheng, minung hi ziang hman ai pawng lo caan cu kan thinheng ṭheu cu ziang ruah reason um lem lo in, asinain hinah bung 4 cang 9nak ka run siar bet ding. Cang 9nak cun, cun Pathian in Jonah hnenah, "Cuih kung pakhat thuhla ih na thinheng hi a dik maw si?" tiah a ti. Khanah cu puhmawh ding a nei, kung pakhat puhmawh ding a nei zo. Curuangah minung kan thinheng hi cumi te, khami te, cumi te ruangah, cumi a ṭongmi te ruangah, cumi ciah te kha, cumi puhmawh ding a nei, cumi te ruangah na thinheng hi a dik maw? Pathian nih lo sut. Tui na innsang na duh vek lam na hruai thei lo, na thinheng hi a dik maw? Zawi maw a si timi te kha, tuah na thinheng hi a dik maw timi te kha ka thupi ah ka tar duh a si. Thlacamnak in pomnak dil ta ning. Duhdawtnak le lainatnak hi khat Jehovah a nung kan biak Pathian, na rang ih santlai lo, misual kan nunnak cak lo dam lo zat hi in zuah i, hi Thuthang Ṭha in cawmdawl i tu sun tu ni tiang damnak caan thawn lam in hruai ruang thu kan lo sim. Tuzan khalah na salpa Jonah hmangin na Thuthang Ṭha phuansuah ding kan si. Thlarau lam can lo celcel a theitu nangmah na si bangin pumpak cio kan nunnak ah a ṭul a sam dan cio in timpimi, tlunpimi nei ding tein nunpimi nei dingin ka ṭongkam khap hnih pakhat te hmangin Bawipa an nunnak ah thlarau rawl run fah le hram. Na hnenah zaangfah lo dingin thla kan cam Pa Pathian nung. Le na Jonah ih bung kan zoh si le, PPP lawng hi P riat ka umter men i keimah nih. P khatnak, Jonah ih umnak khualipi, Nineveh khualipi, Tarsis khualipi, lawngpi, tipi, thlipi, ngapi, tlangpi, cutin P riat ka umter. P riat sung kha kan zoh ding i, P khatnak ah Jonah ih umnak te, Benediah ih fapa, Amittai ih fapa, Jonah hnenah kamsuak thu ra thleng. P khatnak. P hnihnak, Nineveh khua pawl an sual an hnenah thleng ruangah an sual sir dingin thu va sim, thuthang ṭha a si lo maw? Warning va pekter, va sim, P hnihnak. P thumnak, kan feh zut zo ding, Tarsis lamah pan ding a tlan. Cumi P khat, P hnih, P thum kan lakah, P hnih, P thum kan lakah thazaang pek ka lo duhmi pakhat. Jonah a tlan, a thawknak kan sim bangin ticket a lei lo ka ti maw, tuapian a feh lam lawng a lei ti kha. Ka zumnak ah, keimah zumnak ah a lei ding, a tlan ding, a va rol ding, ni 40 sung a simter cu maw? Ni 40 sung a rel ding i khatin sim lo in kum ding, Pathian nih a hrem ding ti kha a ruat si ding. Tikah a va rol tum si ding. Pathian ah thazaang ka lo duhmi cu Pathian nih hi nun a lo sim tikah hi a lo theiter ta tengteng ding. Warning a lo pe ta tengteng ding. Pup le pep tin lo hrem lo ding. Awka an si maw? Yet an si maw, nun lo sim ta tengteng. Mirang ka sim ṭheu, word pathum, W in thawkmi. What, would, will. What timi cu sakalung. Ṭongfang in lo sim ding. Nu le pa hnen maw, siasiama hnen maw, nupi fa hnen maw, rualpi hnen maw, ṭongfang in nun lo sim. Na duh cuang lo si le would, ching. Hi ching in fungfek na ngah ding. A lo tuamhlawm ding i, a na ding i, a lo vuak vel ding i, khum par na thleng ding. Cui na duh cuang lo si le wall. Leilungpi si wall cu ti. Leilung riang seng ti men ngan. Hi kan taksa hi leilung tuahmi a si. Leilung tuahmi cu leilung ah na nunnak lo lak tina. Word pathum in. A lo sim ta tengteng hnu lawngah, warning lo pe ta hnu lawngah nun lo simmi a si. Curuangah Nineveh khuapi pawl tla nun sim ta lo le sim ta lo in direct na a hrem tum lo Pathian nih. A sim ta tengteng, ngapi pum sungin Jonah a tlanrelnak pawl a hngak, chan sau te a hngak i a suah, a va simter ta. Cui an duh lo le lawng a nun sim dingmi kha si, a simter ta tengteng, a theihter ta tengteng. Nunau na nun ka nunnak ah in theihter ta tengteng so kho. Pup le pet lo hrem lo. Pathian lo hrem tikah lo a fa ngai na si ruangah so kho. A fa suan si lo hrem lo ding. A fa ngai si cun a lo hrem te, a lo simter ta tengteng. Timi te kha P hnihnak ah simter ta duh. Cu P thumnak ah Tarsis tawng a feh, Joppa lam in a vung suk i Tarsis lam ah tlan dingin, Tarsis lam feh dingmi lawng kha a hmu. Khai lawng kha P linak, P linak sungah an lut ding. Khai lawng kha Jonah a tlan ning thawn ziang a deng aw. Khai lawng kha kum 3 i voikhat thlengmi lawng si cu. Kum 3 i voikhat a thlengmi timi hi, Siansiarnak bung 2 cang 9, 21nak ah a tel i khami kha ka run siar tuak ta in zum lo pangah. Siansiarnak bung 2, ziangahtile siangpahrang ih lawng pawl cu hi ram in siahhlawh pawl thawn Tarsis ah an feh. Kum 3 dan ah voikhat sumdawnnak lawngpi cu Tarsis in a ra thleng. Sui ngun vuihau zawng tumpi pawl le udawng pawl tla an ra phur. Kum 3 ah voikhat te lawng si a thleng. Siansiarnak bung 2 cang 9, Siansiarnak bung 2 cang 9 te 21nak ah. Kum 3 i voikhat dan thlengmi lawng kha Jonah a tlan ruangah ziatin si a taih saing thei. Thei lo ahcun Jonah ka thlacam ka awng min Pathian nih thlacam i pek a ti men thei. Ti, vun ruat uhla. Sual tuah ding Pathian thuhla thawn feh ding, kalh ding na feh pang a si le sual tuah ding a tlar ding so kho. Leipuai a tam tuk. A tlar ding. Na peng pang a si ahcun sual tuah ding hi tu zu in nawla a lulun kuak fom na duh ci ding. Na vun ri sin cun a za khan na hmawm bet lai ding. Fala na ti bet lai ding. Paisa na ti bet. A ving vo, tin a tlar ding. Tu hi Pathian thu thawn a kalh ve ten Jonah hi a feh ve ten a sual tuah ding hi a tlar cu. Lawngpi hi standby ret cu. Thei lo ahcun amah hrangah taih saing. Ziangmi thawn bang rawk si le, pawpi khi a thla bun sawk la cu thawn bang rep vek si. Pawpi thla bun bet lo ziang so bang nung, mi vat ṭheh thlang cu. Cu vek hrawng si. Sual tuah nung a tlar. Hmun suk ah lengke bun sak vek si. Kan thleng hluah lo ding, sual tuahnak ahcun. A rung, a ra thleng, a taih saing, a thleng, sual tuah ding lamzin peng tu ni na um men sun, lamzin na peng ve ten hi, ziangmi si pakhatnak na peng hai si bang si paisa te so kho. Tu ah hi, Kan kawhhran ih kan um sun hnaṭuan ding camcam lo na fai ṭham te hmanah hi na khong man nawn lo, na hnaṭuan ruangah si ko lo maw si? Ka busy, ka busy kan ti ṭhehmi pawl hi paisa te si ko lo maw? Pathian thu thawn na peng dingah cun, hnaṭuan dingah, ṭuan thei nawn lo, na feh dingah cun, hmai si paisa te cu a lang lo kha. Satan in lang pang te hup pheng thup te in bummi si cu a lang lo. Ziang ruangah ka ti thei, Jonah hi run siar thla uhla. Lawng khi toman a pek hnu, Jonah in toman a pek hnu lawng a feh ti si cu maw? Toman a pek a ti cu, a tel cu. Paisa te hi a simpi so ko. Paisa te in lak. Kan i sushi tama pawl tla cu midang ka ṭhi khai lo maw, keimah tein ka ṭhi khai lo men ning i. Sushi tama pawl tla cu zo la. 7 day week kan ṭuan cu. Ralring ṭul zat, na peng pang maw? Paisa lo duk, lo dawk tuk pang maw? Kan ruat thiam zat ṭul. Sual ih feh langdang paisa te hmaisabik tiah mi lem lo li. Paisa cu khi duhtawk ti lem lo cu, ngah rero, duh rero khi si cu bebet in feh a peng ul te pakhatnak. Pahnihnak ah lawng sungah to vetin paisa peng. Feh peng pawl, cellang deuh pawl, hi, tulam ṭong sile Doctor, Reverend pawl, ka timi cu ti pastor pawl hi pakhat khat an feh ang sile cu, cawngya cia. Cumi cun thu sim ding ti cawngya cia a si. Asinain an feh peng cu thup le chiar te an feh thlang. Anmah hrang cu an to dih lo thei zat nain thup le chiar mi hmuh an feh ngam nawn lo. Hi zawn ah tla rung siar thlawk la maw? Ni a tangta bik ah a vung to a ti cu maw hi? Tangta bik. Mi tlun ah an um nawn lo. Tangta bik ah si vung luh. Hi tangta bik si. Sual ih feh zo pawl hi tlun ah hi mipa, mipupi pa um thei lo. An khawm hmanah dungta bik an to nung. Tangta bik te a si nung. Asinain anmah cu an ngam zat cu. Anmah cu an to deuh lo thei zat. Cucu ziang thawn bang rep ti le hi hma pakhat hi maw a kuh, hma, thil hi na kuh lo li lo le, sual hi ka sual si na thei i na kuh lo li lo le maw a ving bo. Na kezim hi hma pakhat te khi na at ngang sam, na at fang ciah te khi a na ding nan. Na at i rei lo te na kuh duh lo na um sin a kiangkap sin hai khuar. Tu bung pi linak kan thleng, pi nga pi ruknak, thlipi tipi na rung dawi kha. Jonah cu thuthluahmah si i that men. Na hma a ciahmi te khi na kuh lo li lo, na kiangkap sin hai khuar. Kiangkap sin buai ṭheh khi zo la, Jonah ta kha. He le chet, chin man khung khung suan hlon ṭheh maw, vui ho hi ol hlah kho. Vui ho, Nicodemus hi vui ho, a inn hi vui ho in khat ṭheh ti si cu ven, mi tuk mi lian nang si maw. Cudang in ka vun peh tuak ta. Sim duhmi cu hma fate lai na kuh lo li lo a si le, na khuar ding, na kuh duh cuang a si lo le, na ṭhan lo ṭhauh ding. Na cui na kuh duh cuang lo le, na tak a sa ding, na system a dang ni rawl na ei duh lo ding. Cun na piat ding, na thluk ding, cu si mai. Ni ti cu tluknak si mai. Ziang ti na ka sim duhmi cu ziang si to, hma fate na thawk thil hi, tumpi na dah lem lo, na tluknak hi, himi cu poi lo pi, himi cu poi lo pi na timi ten si thawk. Cule na thluk tikah leilung hi, tulai hi leilung hi a tlir ol tuk. Nge tile kan na hah lai ah ka ba mi ci di lung to pom tanan si di kan ti te. Inn ah kan ca kan ce ti kan nu le pa pawl. Khatin a si lo, a per a si, hlum sia kan let theng si an ti. Aw si le cu ti, ka ba mi tlawng ah fe ka ba mi ci di pia to pom tanan si di ti. Siaman khatin si lo ti la la. Cutikah tinginak thei lo i na hak pa cu ka ba mi ci di lung, cawng nai lung ei nai pia di ti. Cui dinhmun ruang a si. Leilung tlun hlum tin na memory na thei nain a per nak cu hi na phone sung leilung tlun hmu thei thei ve lo cu. Na tluk hi an hmu theng leilung tlun i cin. Cu a tluk a dingmi pawl hi tluk lo ding ralring aw ti cu Paul nih cu. Cun na tluknak hi hnawm hne tete men si nung sa kha, hmai ka lia mi sa long ti, meici te men na tlu men. Cun a tluk timi cio ah hi, hitin ka vun rel phet ding upama. Thingkung tum le fate in. Thli a hran cio cio ah thingkung fate a hranmi an hmu lo cu. Thingkung tum mi hranmi an hmu cu. Nge cu a tum cu. Thingkung tum in cu thli a hran tikah direct na hnen hrang lo, na inn ah a pem lo ding khan sit te a nei ta. Ruah a sur khal le khan sit te a nei ta. Ni a sat tikah dai hnem lo pe. Thaw a sat tikah zil thliang te lo pe. Thingkung tum. Cumi a tluk cu a nei a ha tuk cu, leilung a tir tuk cu. Pastor Evan pawl, Yang Yang pawl, nan tluk tikah, mi hmuhmi nan si tikah, a tlir cuang ding. Nan theithiam maw ka sim duhmi? Nan theithiam ding ka zum. Kannih thingkung fate ro cu, thli hrang ro cu, kha a santlai lem lo cu, kan lang lem lo cu. A tlu pawl, a tum pawl cu, ziangah tile dai hnem in mi nan pek zo lawk lo cu, kan riahsiat tikah in sawmdawl thei cu, Thuthang ṭha in thla in cemsak cu, cu nanmah an vun tlu cu a lang tuk man te. Kannih a ro, sing ro, hnah hman um lo cu, ti hnah um lo cu. Kha ro, kan tla cu ka ti ṭheu kha, tluk nung phan um lo cu, it mi kan si cu. Tio. Tluk tim lo. Mi a tluk an timi hi, va direm tuk hlah pang hlah maw? Khi, tui tuk pang hlah maw? Mi an tluk timi Satan ram an biter, Pathian ram an kauhter ruangah si ko. Nang cu ka a member lo ruat i kan tluk lo mi si hi. Satan nih hman forhfial tlak an ruat lo hi. Ṭha ten ruat hman la. Cun na tluk, curuangah kha tluk timi te hi na ralring lo pang ahcun a tlir ding, mi na pe ṭheu mi kha na tluk tikah na nei a ha tuk te. Tlu timi te hi ziatin si nangmah te thu na khiak i, ziatin si tahfung na nei. Mi tlu timi khi na hmu mi khi lo vun sut vin hi interview te hi vun teng co ve bang awla ziatin si na phin tlu timi hi. Hlan lai ahcun Pathian thu a sim nan tu cu sumsaw ah tlu, nu ah tlu timi te khi, cumi tlu timi te khi a fang ka vun kheh tikah ka hmuh dan ah tlu an timi hi mi ṭhenkhat ka thei tampi cu an ṭuan lai, pastor an vang lai ah, an vang, pastor vek vang ṭuan lei falai an ngah ve cuang cu thu an vun sim ve kha ziang timi an so an ke zawng lo, an liang a zawng i cumi kawhhran upa mi cakcak hmet tel lo in cu fala no tete an hmetter fawn cu. Cu tikah an tlu ṭheu cu, cu tikah hi a leh deuh pawl le khi, a leh deuh pawl le khi kha an hup pheng ṭheh thei i pastor an pin sin hnu pinah hi a vang lai a fa lo ziang he zohman theih lo. Cu kha si cu. Asinain a leh lo pawl kha cu vei khat te an thluk pang i veng thawn thang ṭheh, veng thawn thang ṭheh. Ka sim duhmi tlu timi ziang tin si. A thei lo maw? A thei, na theih lo ruangah tlu lo, na theih ruangah tlu tinak maw? Sim duhmi cu thei le thei lo ti hmanh ah hi online a kai le kai lo maw si lai lai cu, tu lai san cu. Zapi theih le tlu, theih lo le pahnih khat lawng theih le tlu lo. Cu vek dinhmun maw na si? Tlu timi. Hitin kan ding ko nain thinlung lam ra tlu ziar hi kan si ko lo maw si ka ti. Thil pakhat na tuah si ko le Pathian hmaiah. Cucu khui tuak ah um. Bible ca sungin pakhat ka lang. David siangpahrang pa kha lo la. Ding patio an si tlu. Lai ṭawng ca mak tuah, ding patio ti tlu thotho. Siangpahrang pa tlunak zo la. A um lonak dingah a um tikah cu, a hmuh lo dingmi a hmuh tikah cu, a tuah lo dingmi a tuah cu. A hal lo cu sual tuah cu tler ka ti kha. Zo la. Raldonak dingah a um lo tikah, a hmu lo dingmi a hmu tikah. A thei ko cu, a ral bawipa i Uriah i nupi ti thei ko cu. Cucu tuah lo dingmi tuah thotho. Tlu. Kha kha si men cu. A thi, a thi ti cu an that, a va that, a thi, a rung tlun, a nupi cu, Uriah nupi cu a lak, a man thi. Mi hmuh ah le siangpahrang pa va ṭha ve. Hai a kut tang nau te bik te hmanh, a nupi hmanh a thi, a nupi a laksak. Mi hmuh ah cu mawi zat cu kha kha. A sa sungah tlu, tlu ziar cu maw? Sim duhmi thei cu maw? Tlu timi khi. Siangpahrang pa te vun ṭuan kho la. A nupi le ipi amah le thah bet cu hrianghrim in sia thah ka ruat sak rero i ka thin na zetmi cu midang hi tla a ṭat ta, dang khaw va simter aw, hi pa hi ra that seh, ra that hngai aw, si dan feh seh, ti ra simter hngai seh la, a ziam lai. Amah rori a thihnak ca amah a kenter fawn cu. Ye, ye, sat, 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 ka tuah. A sual pakhat te hup pheng na, ye, ye, sat, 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 tuah ving lo. Kha kha, na vun ku chin sa thiam lo pangah. Khai Uriah kha na fapa upa bik vun siter, na fapa duat te vun siter, na fapa neihsun te siter, na pasal siter, na u na nau vun siter aw. Chin nam thok kho. Ziang ruangah ram hrang i tisa nei zetmi pa si cu kha sabit le wine inter aw, a inter i vei daw ti bet lai. Laimi dinhmun kan cu zuk le hmuam kan tuah sual tak kan ruat bet cu maw. Siangpahrang pa rin so kho, David siangpahrang ka thinlung put bang timi so zu sabit i inter bet lai kha. A vung feh it lo in sangkha kha a to a ti si cu maw? Ziang ruangah ka rori pawl an do rero lai fangah kei ki nuam le ma men ka nupi hna kit thei lo ti. Cu tluk i tisa nei ram hrang tisa nei ralkap ṭha kha that ko ve. David nih kan kawhhran ah kan innsang ah kan rual kan pi pawl duhsaknak thu lo simmi pawl na that ngah pang maw? Duhsaknak sin thil lo tuahsakmi na kawhhran ah a lo sawmdawl rero tu hi na hnong pang maw, na that ngah pang maw? Ding pitio i tlu kan si cu. Kan ralring ṭul zet in ka hmu. Ralring thei dingin tla ka sawm a duh zet. Inah kan thu kan vun peh sal ding i Jonah khal a tlu timi ah cuci cemca dang a tlukmi um lo pi nih cu Pathian thu a simter i sim lo i a feh men. Cu men te a si. A si ko nain a tuar dingmi tuah tuah la. Pi nga pi ruknak thlisia an run nuai tikah thilri zaang ning an hlon ṭheh. Pathian thu si ngai lo, Pathian thu thawn peng in a feh pang a si. Khai thu simtu pa na innsang a thlen pang a ralring maw, na neihsun na hlon ṭheh veng so kho. Laimi tla hi cu Jesuh hnak hman thu simtu hi kan uar thei zat cu. Sit faih tu le kan hmang zat hi. He le he. Mai pastor hman duat lem lo, a hlu hman fangkhat lawng khuami sit faih rai zaza he pek aw tar ve khi. Ṭhan ṭuat ṭul. Pingpeng thusim pingpeng pawl i An ra simmi na lung pang, na inn a ra thleng pang cu na neihsun sian a hlon nung si ko. Mai leiba si pei ah tio. Ṭuat ṭul. Jonah tla kha a pingpeng a zawh ruangah a lawng thil man khum hmuahhmuah an hlon ṭheh ve kha, tipi a nuai. Cumi te si. Sinain Jonah, zinpeng zawh pawl hi ka zoh ve rih tikah, zumtu piangthar an si zo ve tikah, zinpeng an zawh tikah, an vun ṭhangharh ih thu an sim khal le an awka an hi Pathian thu thla an thlah lo so kho. Pathian thu cu an theih ve zet. Jonah tla zo la maw? Lawng neitu pa va fei tho, tho, tho ti kha. Zumtu hi mah le mah hi thluk se, tang caurau pawl khi mah le mah kan vun hnusaw lo khi, kan mah le mah khi kan vun ṭhang a lo lo in khi ṭhenkhat cu zumlotu pawl in ṭhangharh sawn cu. Zumlotu pawl ṭhangharh sawn ṭul in kan um cu. Kanmah kan ṭhangharh aw si, i hei sim ve i amah hman ti hi olte cu. San zumlotu pawl nih nang na piangthar si lo maw, hiti na um ti kha cu vun ruat olte. Zumlotu pawl ṭhang cop hi kan ṭul pang maw? Jonah bang zumlotu sawn si run ṭhang kha. A ṭhang ihsin yang saw ti ve lai khi camcawl zung an zuk i zo hnenah si. Hi thu hi yang ruangah ti na thleng in vun sim hnik an ti tikah, zo na, khuitawk na ra, khuitawk na ra, yang hnaṭuan na si, yang biaknak na si an ti tikah, awka cu thlah ve lo cu. Lei le van sersiam nungpi Pathian si ka biak ti ve lai khi, Hebru mi ka si ti lai cu. Awka cu Pathian thu thlah an thlah ve lo cu khi, feh sual ko nan. Sim duhmi zumtu kan nun tla hi. Zinpeng kan zawh rero, kan sual rero khal le Pathian cu a ṭha tuk hi ti thotho. Hmawm rero, ṭhuar rero khal le a ṭha tuk hi ti thotho. Cu biak men kan si cu zumtu kan nunnak cu. Kan feh peng khal le kha. Cu ti men hi kan si. Cua, Jonah khal. Camcawl zung a zuk. A tipi sungah an hlon uh a ti. An hlon. Ngaite in thlak uh a ti kha, thlak lo peng ah tin dawp nung sanan tio. Nan thlak, yang ruangah a sual pit dan in pek uh ti, a sual vun khan tinak si cu. Pi sarihnak, ngapi a run timlam Pathian in ngapi thu pek an um, ngapi na dolh. Hinah pi sarihnak thazaang pek pakhat ka duhmi cu. Ngapi pum sung ihsin thla a cam Pathian nih a thei zo ko. Nang le kei ngapi pum sung si lo hi, hinah sin tlek ko bak kan au hi, buri pawl kan sunoter, angki pawl kan phelter, lu phar pawl an dai kan hnap thawm, thla kan cam, yang nan danglamnak kan nei cuang lo. Cumi hna Pathian duhmi yang si, thinlung thlek he duh cu. Thinlung ka cem rel a si, ka cem ngah a timi ngapi pum sung in sin thla cam. Si awl si na ti be lai, si awl man si lo, ngapi pum sung lawng si lai maw? Cumi sung sin thla cam Pathian thei sak sak ko. Nang le kei pin tang thla kan cam nan hi. Kan thei in thei, ya man len lo bang. Sinain ngapi pum sung sin tha te na cam Pathian nih thei sak. Kha kan um sal. Cua, hinah pi sarihnak hi ngapi pum sung thazaang lo pek duhmi. Thinlung tak tein, zaiza, sual sinak dik tak te thawn, thla kan cam, kan sual kan si ahcun Pathian nih in thei sak sak ko timi te kha pi sarihnak thazaang lo pek duh. Netibiknak bik, pi riatnak, a khak, elung a khak hi, lem hi a fehter sal. Pathian hi, oh, a khak cia pakhat ka sim. A khak ve sin, theh ding pungsan zawn ah au a tar cu zawn ah hi. Yang ka tuah ding ah suat cu. Pathian nih, "Feh! Feh ding lo si ka lo khak. Feh," ti simter sal. Cu va sim so kho. Hrenkhat cu kan tluk, kan bai sin, yang han tuah lo kan to cio ci cu ngah lo cu. "Feh, sim sal, ṭuan sal aw, yang so," ti. Ti ding lo, pi ning zang nan lo. Minung cu bah kel si. Thawh thei sal lo na si phan um lam. Minung bah lo cu i a tin cang thei lo pi. Nunau bah lawng khi si harsat an ti cu yang ah. An bah i an au khan lang i, "I hmu maw?" ti, "Hmu lo," ti, "I hmu kang cu," ti. "Ka lo hmu lo," ti, "I hmu kang cu," ti, "Ka lo hmu," ti, beh phan ti la. Cu vek hrawng kan si cu. Nunau bah cu, hai, minung sim duh cu minung cu kha bah khel kan si, kan thawh thei sal lo ning kha thupi sawn. Kan thawh thei ning kha thupi. Curuangah Jonah kha feh a sim sal. A rung tlung pi riatnak tlangpar thleng, tlangpar ihsin khua cuan. Hinah tlang pi riatnak ah thazaang pek lo duh betmi cu kan fale pawl piangthar in kan duh zat, kiang le kap tla piangthar in kan duh zat, kan zoh i an vun piangthar i Jonah bangin a sim ṭheh ciamciam i, yang te a khang pei, yang te a hrem pei ti zoh thotho. A piangthar kan zoh ve, a piangthar lungawi um zat hi, yang te ka tlu pei aw ti ruat halala kan si cu, Laimi cu. Kan fale a piangthar ngai pei maw ti hi. An piangthar hi Jesuh Khrih thisen in tlenmi hi na lunghring pang maw? Jesuh hi na lunghring pang maw? Na lunghring pang cun yang kha tuah thei lo so kho. Mi pakhat na zum lem lo ahcun mating ka nawn hnu cun a bia lo lo mai, ṭuan tlang lo lo mai, na zum hai lo ahcun. Cu zum hai lo in tum lo cu. Pathian kha khami si fua bik. Na sualnak ruangah lo tu run lam na zum lo, zum lo sual hi sual bik cu, zum lo ruangah si he ram nan thlak mi hi yang dang si lo cu. Cumi te kha um. Jonah khal a zoh, cu ṭheh sin. Kung te a kauter kha. Kungte a khoter tikah Jonah cu a zatlang khi zoh rero awla a thok ihsin a cem tiang tapuk lung, ta zatlang lung khi thinheng hngir ṭeu thinsonak a thok i, cumi ciah tiah si a hni ding ti ka mitthlam kun hmu i a ti le a lungawi zet ti Baibal cang ngan. A dang ah cun a ngami ah cun a lungawi ngaingai ti na ti. Hi ah cun a lungawi zet a ti. Lungawi ti hnu cun hni tiang tiang cu. Ziang tawk hmelsia khan le kan vun hni cun kan simpi si lawm tiaw deuh in tiaw Jason-pa. Hitin ziang ah ti le kha a kung kha a ni sa tuk tikah a tangah daihnem a co ngah tikah a lungawi zet ti si cu. Keimah i hmuh dan ah hin a lu rawn le a khuin rawn kan feh tikah a lu rawn feh kha cu tlung lamah thluasuah thawn si. A khuin rawn kha cu tingkhan sa thawn tlung sa kha si. Sunralmi um Jonah khal paisa a sung, a caan a sung, a sun bet ding i pakhat. Keimah i opinion ka theih dingmi cu hi a sam a sung nung. Ia tile, ngapi pum sung hi zoh rero la, vui la nga pawl an thi tikah, tipi kap ah an um tikah khi, zianghman tham lo an um le a puak ti si cu. An sung acid tam tuk. Minung hman hi kan acid tam tuk cu. Na zum lo le, na gas suah la, huam mei ci than lo al. Kan gas tam tuk, sim dum cu puak olte kan si. Cu ngapi pum sung a um tikah acid tam tuk ah hi a sam cu a pok theh tengteng tin ka hmu. Ia tile, rul i dolh zomi, ngai i dolh zomi pawl khi an sam hman nawn lo. Curuangah Baibal ca sungah tel bet cu pakhat, ziang ah tile, a lu ni nih a sat tuk a ti. Baibal sungah telmi si. Cutikah a lu a calngolh si tengteng ka ti, keimah i hmuh dan ah maw. Calngolh cu ni sat a har tuah har tuk cu. Curuangah si a ke la bawlawng cang sa, an sat tuk ah thinheng tuk la si ko. Curuangah Pathian nih a sut. Na thinheng hi a dik maw? Pakhatnak a sut. Pahnihnak, hi kung ruangah na thinheng hi a dik maw? Ti si cu kung a puh thlang tikah maw? Na thinheng hi a dik maw? Ti. Nangmah i tuah ṭul a tel lo, nangmah i cinmi si lo, nikhat thu, zankhat thu men ah a par i a uai sal menmi cu na thinheng in, hi kung ruangah na thinheng hi a dik maw? Ti sut. Jonah khal piat ve. Pathian khal amen. Heng, thi ding thlak kop in ka thinheng ti si men. Piat ta. Cuti rori si Jonah hi lungkhat phur si. Cuti te nih a zatlan hi a ting. Pathian thawn ei lawk in, Jonah thuanthu te hi maw? Pathian thawn ei lawk in, cinat lo bak in a ting. Cem, tusun ka sum ding cu zat si. Asinain, chaw ka run khar. Nangte na thinheng hi a dik maw? Na kawhhran ah hna na ṭuan. An nih an zam tuk, keimah lawng kan ti rero mi hi, na tisa tuk na ṭuan pang le maw? Na pumpek tuk mi hi, na tisa tuk pang le na thinheng tengteng. Keimah ta si lo, Jehovah Pathian hna si ka ṭuan na ti ahcun, na ṭuan ngah hin vanṭhat na ti ding. Cuti ah cu si. Tisanak na pum na pek lo si le cu a ze deuh deuh hmun cu, ze le ze lo cu um dan si cu len tlun ah cun. Cule mi na ngaithiam thei lo tla hi ṭuat rero la i ti dan hi dik lo si lawm na ti cu. A hmaan e, dik si lo cu ngaithiam ṭul lo cu. Cu ta dik lo caan na ngaithiam lo, cu na ngaithiam lo ning. A dik lo caan ah kan ngaithiam ning. Na pumpeknak hi na tisa tuk ahcun na buai ding. A hmaan hmaan na feh tuk ahcun na buai ding. Ziang mi in feh ding si le, thutak in feh ding a si. Thutak hi lei awla zuar nawn hlah ti. Hi thutak in lo thei thutak na luat ding a ti. Hi thutak na luat ahcun na luat ngaingai ding so kho. Mi luat na si ding. Hi rundamnak hi ziang a sel lo tu cu Hebru bung 2 cang 3 ah khan hi rundamnak tluk sunglawi mi thuthang ṭha hi ziang na sel lo na um ahcun ziang sawk chan thinhengnak na luat ding a ti kha. Hi thutak tein kan feh dingmi kan si. Kawhhran ah na ṭuannak ah, everything ah na ṭuannak khal ah an buai nang zaang zin um nung, a hmaan hmaan na feh na thinheng nung. Na theih vek cu ṭhangṭha thei ngai sal hi ti na um lo men thei. Zaangfahnak mithmai thawn chimpemnak thawn na zoh sal lang so kho. Zumtu sung kanmah sung kan elh hmai rang cu Jonah bangin. Jonah pawl kha a nei ngai i tama, amah hman prophet tuah, Pathian mi hman tuah la maw? A cumi khi a milian pawl nei ngai i tama, an bawi pawl hman thinheng hlah, amah sawn a alh camco cu. Na alh sawn phampam nangmah zumtu sawn. Curuangah Jonah bangin zimpi a zawh hman ning la, kir hnawh sal ning a chim ram ah. Nang cu a chim ram camco, kannih camco chim ram camco feh ding kan si lo. Kha, hai la kha sak ngam ding kan si lo, nan sak ngam ding pakhat a simi cu a chim ram ka timi hi midang si lo, na innsungsang so kho. Na fate pakhat hman vanram na thlenpi lo ahcun inn hring te belbel i ti. Thlan ruat awla. Na pa fa, na nu fa, fa pathum, Sia Lilian a ra kha kan nung thusim kai a to. A tum tum tlang tlang ni in nei i, a ti. Cui pakhat hman kan sopi thei lo maw? A chim ram panin. Kir hnawh sal uh si a chim ram panin. Ti, a chim ram tiah kan innsungsang. Lam hla tak cun a sumsaw tla feh ko sehla, a ngah ko si. Nan fale thuthang ṭha in fah hram uh. A chim lam in nor hram uh. In bawm hram uh. Nan fale kan lo ngenmi a si. Ke le vorh nu le pa an dam si. Tung le hmai in ke vorh in kai biakinn in thlenpi. Jesuh hnenah in tul lut cu kan duh ve tuk si. Nanmah tla nan duh ko si. Curuangah a chim ram panin. Na nun, ka nun Pathian in hman a duh a si. Mi thianghlim le nun thianghlim nan khuai chia thiam ko nung ka zum. Nun thianghlim pawl zum lo tu pawl an tampi si, an kai lo pi. Nang cu mi thianghlim na si, na nun ta thianghlim Pathian hman lo duh si. Pathian in lo hmang ning. Na dai thlang pang maw? Jeremiah 48 fate 10 kha nangmah ta si pang pei maw? Nu le pa pawl, kan hrang i, nan fale kan hrang ahcun nanmah hi event ṭha bik, pastor ṭha bik nan si. Na dai thlang pang maw? Hruaitu pawl kan dai thlang pang maw? Dai thlang zat i Pathian Jehovah in hna ṭuantu cu camsiat um seh ti kha. Camsiat a si pang pei maw? Kan ṭuan lam kam ah cawcang bangin le ṭhu nei lo lam ah vuak velh ngah thotho kha. Na ṭuan lam kam ah vuak velh tla na ngah pang ning hi phan um zat. Pathian hna na ṭuanmi ralring ten, iang ka si lo, manah ci lo ten, tangdor ten, kan ṭuan thei dingmi te hi le daithlang lo ten kan um thei dingmi le na nun ka nun kan hmang duh timi te kha tuni ka sim duh si sala. Ka simmi ṭhasun si lo, a ṭha ṭheh ko, Pathian thu si, keimah thu si lo i kha Pathian in thluasuahnak pek hram seh.